Hello guys, of your house and go to the police station. It's me, Jerry White. I was on call with the police for how many hours? I said, this boy dey France. This boy dey France. I left my house. I went to the police station. I said, police, said, this boy dey France. There is no way this boy left France already. This boy dey France. When I entered that live video, when I sent a request to that live video, when he accepted me, they told me, "Thank you. I'm sorry for everything I did you." I was in the police station. They were tracking him. They were tracking him. So no be like all of una dey talk say police no dey France. It's not that easy. Police no know say e dey TikTok. Police no know say e get TikTok account. Police no go go TikTok go dey trace person. If I did not go to the police station, go give them a TikTok account, they will never find him. They will never find this guy. This murderer, they will never find him. When you want to fight for justice for people, no dey carry your camera, dey put am for face, dey shout for our head. Take your ass to the police station. Na wetin I take get problem with Very Dark Man be that, when Mohbad case dey worry. You don seek for justice on social media. Carry your nyash, carry am comot for your house, go police station. Jennifer is not my friend. I don't know Jennifer. I know her. I've met her maybe once or twice, but she's not my friend. But her death touched me because she's a human being. Na person pikin na she be. And she deserves justice. I don't care what comes with what I have done, because if you reach there, they go mention my name, give am. Exactly. They go mention my name, give am, because I give them my documents. Yes. You can't go to the police without you know. They go mention my name, give am, say this lady was there for how many hours? I was there at the police station crying for how many hours? I say na lie. If this story is true, this boy, they go catch am today. I call my social, I tell my social say, call Neo. Call Neo police, you get connection. They should look for this boy. Because this is France election. If we no do this thing, 1 week, 2 weeks, they go sweep this matter under carpet. A murderer case. Because France dey do election. Say, call them, oh. You know how many calls I make today? Say, call them. Immediately they get the TikTok account. And the woman told me, say, make I dey go house. Say, if I reach out, they go call me. You never even reach how many minutes ago, then the woman call me, say, if I don't call me since, but now she want close for work, they don arrest am. I'm happy. I'm happy. I'm glad I did this. These are the kind of fight I want to be fighting in France. This kind, I want to justice fight for women, because women don suffer. Emma, this is the beginning of your suffering. They will lock you up and they will lock you up and throw the keys away. This is the beginning of your suffering, because all of us go write statements for your head. We are all going to stand with Jennifer because she no dey here, so we stand for her. Justice is not only on social media. Social media is to create awareness. You take your ass to the police station when you genuinely is asking for justice for somebody. Thank you to everybody wey join create this awareness of wetin this boy don do. Because I swear to God, all of una fight for Jennifer and God heard una cries and fights. If not for all of una wey dey run up and down since morning, I'm telling you, for live video, dey share, dey do this one. I'm telling you, this case for no go anywhere. This case for no reach anywhere. So you all did well. We all did well. I'm happy when I see Nigerian people gather head together and fight. There is a story going on about Jennifer say he put him madam for this thing. I will address that story when I don come. Right now, make I go drink, make I eat. I've not eaten since morning. Make I go drink, make I eat, make I sleep, make I relax. I will address that story. But for now, let's be happy. A man has been arrested. Thank God.